gawean panitia bertanggung jawab di sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin hadirat yang dewek tiang hormati, nggih, nenten tiang ngaji nggih, Bapak. Hanya sekedar napi kelebihan silaturahmi halal bihalal. Maka halalun bihalal, namun secara kasar niki sejarah araq laeq. Aran base Kiai Wahab Hasbullah laeq saq pertame piaq aran halal bihalal niki. Karena napi tujuan laeq di zaman Orde Baru aran nggih, Soeharto niki. Para politikus politik niki lamun wah mulai ni besian, maka beliau piaq acara leq Istana Presiden, adeq saq berembe pun masalah cilaq politik apapun, tetapi ingatlah tiang pelungguh sami atau kita, bahasa beliau, berada di satu negara yang bernama Indonesia. Adeq jaga kerukunan. Maka halalun bihalal niki bisa diartikan adeq saq pade solah halal wasilah. Mat halal bihalal kance keluarge sang laeq wah paling teloq papuq wah celet-celet dompet inaq nggih. Pasti masing-masing kodeq aran laeq salaq. Maka halal, maka lamun toh bedait di majelis halal bihalal selapuq saq wah laeq mut karye, mut karye pelungguh niki halal. Atau halun, halun. Adeq saq araq jari solusi dalam menyelesaikan masalah negara, maka mari kita cari solusi bersama-sama. Maka halal bihalal dalam majelis ini, mari kita cari solusi berembe tat adeq saq selamat dunie kance akhirat. Ndeq nape dunie doang, tapi maka majelis ilmu niki tempat mencari solusi buat kehidupan yang akan lebih panjang daripada kehidupan dunia. Maka araq sekeq hal yang tiang bahas. Nah, niki demi kehalalan, halal bihalal nggih, insyaallah. Sang araq ucapan tiang yang menyinggung laeq, maraq mbe bajang saq sekeqan niki beketuan berembe, namun dengan toaq ndeq bakti. Ndeq naraq, ndeq naraq, ndeq naraq aran dengan toaq ndeq bakti. Halal bihalal sudah mangkin selapuq. Karena sampun tiang matur di pengajian yang terakhir, napi base ulama, "Safih wa samih." Jabat tangan saudaramu dan maafkan semua kesalahan-kesalahannya. Da'il khalqa lil khaliq. Biarkan urusan makhluk niki serahkan ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nahnu wa hum rahilun. Kita semua akan sama-sama meninggalkan dunia. Ndeq tiaq sugih siq dendam niki, bajang. Ndeq tiaq sugih, ndeq tiaq jari dengan terhormat gara-gara ada dendam di dalam hati niki. Maka maafkan, serahkan urusan ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada sekeq pembahasan dewek, niki mudah-mudahan jadi penyemangat tiang pelungguh sami. Napi base Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis, "Al-iman bid'un wa sab'un," atau dalam riwayat yang lain, "wa sittuna syu'bah." Iman niki terbagi menjadi 60 sekian atau 70 sekian bagian. A'laha, kalimat paling tinggi keimanan niki adalah ucapan la ilaha illallah. Afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli. Sebaik-baik, sesusuk-susuk, sesolah-solah ucapan yang diucapkan oleh semua nabi dan saya, kata Nabi, dan semua nabi sebelum aku adalah ucapan la ilaha. Miftahul jannah la ilaha illallah. Maka kunci surga niki la ilaha illallah. Bedoe bale mangkin Bapak Sapi, sertifikat bedoe. Laguq ndeq naraq kunci Bapak. Tahu-tahu. Bedoe mobil ndeq naraq kunci, siq maq pelampaq, percuma. Lemaq piaqan kunci, bahasa tetep butuh kunci laguq. Artinya maka miftahul jannah, kunci tame surga niki adalah la ilaha illallah. Wa man kana akhiru kalamihi, sai saq ucapan terakhir niki la ilaha illallah, dakhalal jannah. Maka araq sopoq manusie aran Ustaz Kamarudin, mungkin saq sampun pirengan cerite niki. Beliau niki tugas di rumah sakit. Jari Ustaz Rohani aran. Napi tugas beliau tetugasan di rumah sakit niki, pokok sai yaq ruen sakratul maut, tepuh langsung jari tukang bimbing. Ie poroq niki bilang jelo, tukang bimbing. Muq selamen begawean, basen becerite niki cerita nyata. Mudah-mudahan jadi motivasi tiang pengusaha. Cerita nyata Ustaz Kamarudin. Tiang muq dengah cerite niki dari Tuan Guru Ajuri Masmuk. Langsung, berarti kedue tiang. Dan pernah tiang baca di internet dan memang niki adalah hal yang terjadi. Napi base dari 1000 dengan saq sampun talqin. Niki mun itung, mun survei dari 100 dengan silaq, 100.000 dengan, pire kire-kire saq tao ucap la ilaha illallah di akhir hayat? Pire tebak nina? Pire kire-kire? Atau 100 dengan niki pire kire-kire? Nah, pas pinter. Berasen beliau eleq 1000 manusie saq mutalqin, araq 7 persen saq tao ucap la ilaha illallah. Berarti dari 100 dengan pituq. Akhir mun lalo bete jok keluarge saq pituq dengan niki. Arti dari 7 persen niki lalo laiq bale keluarge. Napi sin gaweq, napi sin karye ampun tao ucap. Pertanyaan sebelum lanjut. Berarti lamun ndeq tao ucap berembe ndeq tame surge? Tame. Tetapi jaminan Nabi pasti, lamun saq lain niki belum ndeqman jaminan pasti. Karena Nabi niki juga ndeq ngucap la ilaha illallah. Rafiqil a'la ila rafiqil a'la. Arti yang penting di akhir hayat solah. Maka demen teliti leq keluarge niki araq lime amalan saq mun gaweq pade doang jawaban saq 7 persen niki. Ndeq araq lain mun jawab. Saq pertame base niki cerite nyata, pete internet pasti araq. Saq pertame, selalu dengan saq 7 persen niki pasti tao jagaq sembahyang. Artin mun sengaje antih waktu sembahyang. Begawean mangkin pokok selalu ne lemen ye araq ruen azan mentelah seberaq. Isin antih waktu sembahyang, sekedar ngantih dakaq ndeq lumbar juk masjid laguq inget niki inti. Karena ketika pelungguh sami inget kepada Allah di waktu sibuk, "Man yadzkurullah fir rakha," kata, "yadzkuruka fis syiddah." Misal sibuk atau sekedar lapang, ingat kepada Allah, maka Allah akan mengingat pelungguh di waktu-waktu yang paling sulit. Tidak ada waktu yang paling sulit untuk selapuq tiang pelungguh kecuali ketika sakratul maut. Tiang mamiq berembe ruen saq rajin sai ndeq kenal. Laguq leq akhir hayat hampir-hampir lupaq lamun ndeq ingetan. Berembe ruen, ya Allah, sakit minta masih saq gamaq neneq, iye base leq akhir, oh, mate ingetan, miq inget tam rajin. Padahal meniki kerajin, laguq hampir lupaq leq cobaan ndeq araq ingetan. Maka araq doang care teingetan lemaq isiq Deside Allah di akhir hayat. Karena napi, karena ibadah paling tinggi niki adalah wala dzikrullahi akbar. Tidak ada ibadah paling tinggi kecuali mengingat Allah. Karena ketika pelungguh sami ingat kepada Allah, maka Allah akan memberikan pelungguh sami ketaatan, terbuka pintu-pintu taat saq lain. Karena ketika pelungguh sami lupa kepada Allah, Allah menutup pintu-pintu taat saq lain. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur wa la takunu kalladzina nasullah fa ansahum anfusahum. Jangan sekali-kali menjadi orang yang lupa karena nemu Tuhan, lupa juk Deside Allah, fa ansahum anfusahum, lupa wah diri, lupa tentang akhirat, lupa tentang yang mati, pasti dah lupa. Karena dengan seni, karena dia lupa kepada Allah. Maka guna niki selalu pokok demen ya araq waktu pasti nenget jam. Mentelah seberaq araq 2 menit sekedar. Termasuk daripada ciri-ciri orang yang husnul khatimah niki orang yang selalu menjawab azan. Bahasa Imam Syafi'i niki ciri-ciri orang yang su'ul khatimah, lamun kerang lalo pire kali azan sejelo ndeq uwah sama sekali jawab azan. Onyaq-onyaq. Minimal sekedar jawab azan doang dakaq ndeq lumbar juk masjid. Laguq inget juk Deside Allah. Arti mun teinget, oh, waktu julu. Maka kata Nabi, lamun araq waktu sembahyang, "Ya Bilal, arihna ya Bilal." Aneh Bilal, be kembeq gamaq istirahat seberaq leq urusan dunie, inget juk Deside Allah, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka berembe care lamun sibuk, Ustaz, berembe? Maka sekedar pelungguh sami demen wah azan langsung jawab. Ha, rapel, no, silaq. Araq care Nabi niki rapel. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Raditu billahi rabban wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasulan. Setelah jawab azan, jawab, Allahumma rabba hadzihid da'watit tammah. Siapa yang baca niki rajin dan menjaga niki, wajabat syafaati, wajib mauq syafaat Nabi dan malaikat kiamat. Kemudian saq kedue, napi sin karye base rata-rata ndak 7 persen menjaga makanan daripada hal yang syubhat. Apalagi saq haram, jauh jelas. Menjaga diri dari hal saq syubhat. Saq ndeq jelas ruen jaq. Ah, kepeng niki jaq mun kadu untuk napi aran tempat-tempat umum sedekah. Ndeq daraq karena bahaya lah utang. Arti malah sampai ulama mengatakan kepeng bank bunga niki dakaq naraq misal ndeq kadu untuk keluarga, mbe sedekahan serah daripada tiaq tamu. Ah, mun subhat ruen tuh. Artinya bank niki kan araq mengatakan haram, araq mengatakan halal. Jadi nah, agak repot ah. Ndeq tuh kadu serah. Misal sejuta tabungan, pira lalu bunga? Mun 6.000 niki sisihan. Ndeq baik. Niki aran waya pokok jaga diri. Maka 7% niki kedua saq mun karya pasti jaga diri dari makanan saq subhat. Saq ketelun selalu sedekah. Arti pasti bingung lah, kepeng wah kena tiang, ndeq perlu kepeng syarat sedekah niki. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ittaqun nar walau bisyaqqi," takut lina. Iya mereng neraka niki bahasa dengan doa lain. Mereng gati. Maka takutlah dengan syaqqi tamrin, dengan sepotong kurma, sepotong roti lah malik pelung. Bedoe jadi tujak bapu pada sepeleng wasilah terling tanjak. Dia naraq bedoe fa illam tajid fa bi kalimatin thayyibah, maka dengan ucapan-ucapan saq solah. Saling sapa leq langan, sehat motor niki sudah sedekah sebenarnya. Basa-basi niki sedekah. Niki kadang araq sili basa-basi niki. Araq ning cerita tiang niki cerita. Araq dengan nambah, araq dengan bajang mele basa-basi. Pu, nak nambah ni, patut mata ni, ingat. Padahal basa-basi niki sedekah sebenarnya. Lagu saran. Nah, artinya ngeraos mbe kabar batur. Padahal metao sehat, lagu sekedar basa-basi. Fa bi kalimatin thayyibah. Sedekah tasbih, sedekah tahlil. Maka setiap sendi-sendi di pelungguh sami niki butuh sedekah, kata Nabi. Maka berembe cara pecukup ndeq mauq tasbih, ndeq mauq tahmid? Minimal bahasa Nabi sembahyang duha dua rakaat sebelum tiaq begawean. Pira lalu dua rakaat, 2 menit, ndeq menit. Maka niki menjadi penyukup, iya jadi cukupan sedekah 360 sendi di pelungguh niki, iya sedekah ambilan jelo. Maka berembe cara Nabi cukup isi dua rakaat sembahyang. Maka